Bonjour, اليوم غادي نخدمو une expression écrite sur le thème de la violence contre les enfants dans l'œuvre de la boîte à merveilles de Ahmed السفريوي. المهم مرحبا بكم في la vidéo ديالي. J'espère ان شاء الله تفهموا معايا. Donc on va commencer par une petite introduction اللي هي هادي انا نخدمها معكم maintenant. Dans nos jours, il existe plusieurs problèmes dans notre société. Par exemple, on a beaucoup entendu parler de la violence contre les enfants. في الأيام ديالنا الحالية il existe plusieurs problèmes كاين بزاف ديال المشاكل dans notre société في المجتمع ديالنا. Par exemple, مثلا on a beaucoup entendu parler يعني سمعنا وتكلمنا على la violence contre les enfants على العنف ضد الأطفال. هنايا ملي كنساليو هاد بيان سور هاد لانتروداكسيون تقدروا تستعملوها في بزاف ديال الحوايج وبيان سور اللي عنده ان انتروداكسيون اللي هي مزيونه يخليها عنده اللي زعما يخليها عنده يستعن بها غير pour donner l'exemple les gens qui trouvent des complicités les expressions écrites. Donc هنايا كندوزو la question la problématique يعني المشكلة question طرح السؤال. Donc quelles sont les causes et les conséquences de ce problème في la problématique يعني في la question شنو عندك يعني tu es libre de poser la question اللي بغيتي نتايا داكوغ يعني انت حر باش انك تطرح لا كيسيون اللي عجباتك مي كاين ا كونديسيون يعني في لو ديفلوبور خصك تجاوب على ديك لا كيسيون سينو بلاش عليك ما تطرحهاش الا كنتي ما ديش تجاوب عليها في لو ديفلوبمون. دونك هنا درت ان بيتيت كيسيون اللي هي سامبل معتمده في بزاف ديال لي زيكسبرسيون. دونك كيل سون لي كوز اي لي كونسيكونس دو سو بروبليم. بيان سور هاد لا كيسيون ماشي في اي موضوع غادي نحطوها باش نكونوا واضحين يعني هذه في لا فيولونس مشكل ديال العنف دونك جايه ماشي في كل شيء باش ما نكونش كنمرر عليكم الاخطاء. دونك هنايا في لو ديفلوبمون شنو غنديرو d'abord les causes qui poussent certaines personnes à la violence contre les enfants sont diverses. يعني هنايا كنبداو d'abord ensuite puis عاد enfin يعني كنبداو داكشي كيجي مرتب باش ما كنطيحوش في لا redondance كيكون داكشي مرتب. D'abord les causes qui poussent certaines personnes à la violence contre les enfants sont diverses. يعني اولا الاسباب اللي كيخليو بعض الاشخاص انهم يطيحوا في لا violence contre les enfants sont diverses يعني هما مختلفين. دونك هنايا درنا ركزوا لي على هادكم comme l'inconscience des gens يعني عدم الوعي ديال les gens, le manque d'élevage عدم التربية et l'incapacité aux problèmes de santé mentale car une personne normale ne peut pas pratiquer la violence sur un enfant innocent. يعني ولا les problèmes de santé mentale يعني المشاكل العقلية car حيت واحد علاش درت هنا كار باش pour donner un argument حيت حنا مطالبين pour faire un texte argumentatif يعني نص حجاجي يعني في المقرر خصنا نديرو في une expression écrite واحد النص اللي هو حجاجي يعني كتعطي الدلائل ماشي تعطي واحد ليدي وما ديش تقول علاش عطيتي ديك ليدي تعطي ديك ليدي وغادي تقول كار ولا باسكو ولا اكوز ولا يعني كتعطي واحد الدلائل يعني علاش عطيتي ديك ليدي car une personne normale ne peut pas pratiquer la violence contre un enfant innocent يعني حيت واحد الشخص اللي هو عادي ما يقدرش يمارس العنف على واحد الطفل اللي هو innocent يعني بريء. ensuite ce phénomène لاحظوا لي هاد ensuite يعني درت ثم ولا ثم ce phénomène peut avoir beaucoup de conséquences يعني واحد هاد ce phénomène هنا ما درتش ce problème درت ce phénomène يعني باش ما نعاودش باش pour éviter la répétition باش ما نبقاش نعاود ما نديرش ce problème عاوتاني انا درت هنا ce problème نعاود نديرها درت ce phénomène هاد الظاهره peut avoir beaucoup de conséquences تقدر تعرف بزاف ديال النتائج تال كو ركزوا ليا كنت قلت لكم هادكم كوم هي مثلا تال كو هي مثلا باش ما نعاودش نبقى ندير كوم درت هنا بدلتها بتال كو
tels que la mort بحال la mort الموت. De plus وأيضا il entrave le développement mental et le développement du système nerveux d'un enfant. يعني il entrave le verbe entraver كتضعف le développement يعني التطور الفكري والتطور ديال الشبكة العصبية ديال l'enfant. يعني فاش كتضرب ان enfant تقدر تقيسو فراسو يعني كيضعف الصحة العقلية والشبكة العصبية ديال un petit enfant. Pour conclure يعني هنا جينا la conclusion. Conclusion عندنا هنايا enfin finalement là pour conclure انت vous avez le choix de faire enfin ou là finalement ou là pour conclure. هذه c'est une conclusion les petites conclusion تقدروا تستعملوها في اي راي اللي نتوما ضدو اي موضوع نتوما ضدو هذه صالحه. Pour conclure d'après mon point de vue من خلال الراي ديالي الشخصي je suis contre la violence انا ضد العنف. علاش؟ car si tu es pour pourquoi si tu es contre pourquoi تجيش تبقى تقول je suis contre تسكت je suis contre pourquoi je suis pour pourquoi. Pour conclure d'après mon point de vue je suis contre la violence car ce phénomène a un impact très néfaste sur l'individu et la société. حيت هاد الظاهرة عندها ولا ce problème ولا ce sujet mais de préférable ce phénomène ou là ce problème. Ce phénomène a la violence براسها car la violence a un impact مهم اللي بغيتيو مهم ما تبقاوش تكرروا car ce phénomène a un impact très néfaste sur l'individu et la société. حيت هاد الظاهرة عندها واحد التأثير اللي هو مؤلم l'individu ou la société الشخص والمجتمع الشخص والمجتمع. سي بيان نقدروا نديرو بيان سور هاد l'argument هذا ولا هاد l'argument هذا car ce phénomène est un comportement inacceptable dans notre religion في الدين ديالنا et dans nos sociétés aussi وفي المجتمعات ديالنا أيضا. Car ce phénomène peut détruire l'harmonie entre les individus au sein de la société. يعني هادشي باين هادو sont des arguments bien sûr هادو إلا كنتيو contre هذاك الشيء اللي غادي تقولوا إلا كنتيو contre. باش نزيد نشرح لكم في لو ديفلوبمون شنو كيخصنا نديرو une thèse et antithèse يعني الرأي والرأي الآخر. إلا عجبكم هاد لو فيديو خليو لي دي كومونتير وانا ان شاء الله غادي ندير لكم beaucoup des expressions écrites يعني pour travailler sur les expressions écrites et pour te donner des idées ونزيدو نخدموا عليهم باش هكا ان شاء الله تكونوا واجدين و des autres thèmes bien sûr خليوهم ليا ونزيدو نخدموا عليهم. يلا بون كوراج و تهلاو فراسكم والله يوفقكم. à bientôt.